Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Ruangpum thinlung thlarau ih hnangam daihnak nan hnenah thar in thleng hram seh. RVA Falam Service. Tuihsun ni tiang nunnak damnak tikcu caan ṭha in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thiang thangṭhat tlang uhsi. July thla ni 29 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 11 cang 19 in 27 a si. 25nak ka run siar ding. Jesuh in a hnenah, "Kei cu thawhsalnak le nunnak ka si. Zokhal keimah ih zumtu cu thi hmansehla a nung ding." Tuihsun hi mithiang Martha, Mary le Lazaru unau thumte puai kan tuah. Hi unau thum pawl hin Jesuh an duhdawt zet ih Jesuh khal in an unau thumte in a duhdawt zet. Hi unau thum ih nunzia, Jesuh ih a kawhzia zoh tlangin tuihsun ah Jesuh ih in kawhsan pathum ruat tlang uhsi. Jesuh ih a fale pawl kan zate in kawhsannak hi thuhla tampi a um ding. Tampi lakah hi unau thumte nunziate khan, Jesuh an tonziate khan pathumte vun ruat tlang uhsi. Hmasa bik ah Martha, Jesuh ih a kawhsannak hi kan vun zoh ding. Martha hnenah Jesuh in zirh duhmi a nei, sim duhmi a nei. Cucu Jesuh Khrih amah rori hi thawhsalnak le nunnak a sizia zum ding kha a si. Martha thawi an ton awkah Jesuh ih ṭongmi, "Thawhsalnak le nunnak ka si, na zum maw?" a ti. Curuangah Jesuh ih in kawhsan hi Jesuh hi thawhsalnak le nunnak a si ti zum ding hi a si. Ziang ruangah Martha in cucu a ṭul rero kan ti sile, Mary kha Jesuh kehram ah Jesuh ih thuhla ṭha te ngai ih a rak to rero lai ah, Martha cu coka ah rawl suangin ei le in timlam in hnaṭuan ah a buai rero tikah Jesuh ih ṭongkam thianghlim kha ṭha ṭhi in fek tein a rak co ngah lo. Curuangah Jesuh parih a zumnak kha duh tlukin a fek thei lo, a famkim thei lo. Cucu Jesuh in famkim dingin, fek dingin zirh le sim kha a duh. Martha ih a ṭongnak hrimhrim kan zoh sile, Martha ih zumnak kha ziangtlukin a ṭulsam lai ti kha fiang. Malte in kan vun zoh ding. Jesuh thawi an ton awk tikah, "Bawipa, hinah rak um cila ka ṭapa cu a thi lo ding nain, sikhalsehla atu hmanah hin Pathian in na dilmi cu a lo pe ko ding ti ka thei," a ti. Pathian in na dilmi a lo pe ko ding. Jesuh Khrih in Pa Pathian hnenah Lazaru hi nunnak pe hram aw ti ih thla a cam ih a dil hnu lawngah Lazaru nunnak co dingin Martha in a ruat rero lai. Sihmansehla Jesuh Khrih ih Martha hnen ih zirh duh cu, "Keimah rori hi thawhsalnak le nunnak so ko ka si." Jesuh Khrih ih zirh a duhmi kha Jesuh Khrih amah hi thawhsalnak le nunnak a si timi zum ding kha Martha a kawhsannak a si. Curuangah pakhatnak ah zumtu kan ti, kan unau kan zaten Jesuh ih in kawhsan te cu Jesuh Khrih hi thawhsalnak le nunnak a si timi zum ding kha a si. Kan zum cio ko a ṭha. Asile Jesuh Khrih hi thawhsalnak le nunnak a si ti kan zum lawngin a tawk maw ti sile, a tawk hrih lo, in kawhsannak a pahnihnak um. Cucu Mary ih nun in kan zoh ding. Jesuh Khrih ih in kawhsannak a pahnihnak cu amah thawi totlang, dingtlang, nungtlang ih amah thawi thu le hla be aw rero, sut ron aw rero, nungtlang ding ih in kawhmi a si. Mary cu Jesuh ih kehram ah to in Jesuh ih ṭongkam kha a ngai ih a thinlung ah a cing keng ih a khawl ih Jesuh thawi nuntlang, totlang kha a hnangamnak le a lungawinak bik a si. Cucu Jesuh Khrih in Mary in thil ṭha a hril ih a hnen in zohman in an long thei nawn lo ding tiah thluasuah a pek, a lungkim. Cumi te cu Mary a kawhsan le nang le kei in kawhsannak a si. Jesuh Khrih amah thawn to tlang uhsi, tlang tlang uhsi, nung tlang uhsi. Amai ṭongkam thianghlim in kan thinlung, kan nunnak ah thazaang la uhsi, hnemnak, lungawinak, hnangam daihnak la uhsi. Cucu zohman ih leitlun harsatnak le leitlun buaibainak ih hnahnawh thei lomi thinlung hnangam daihnak kha Jesuh in pek in duh. Cumi pe dingin in ko. Jesuh thawi nuntlangnak, umtlangnak le hnangam daihnak ṭongkam thianghlim in nitin la cio uhsi. Amah thawi umtlang dingin Jesuh in in ko. A pathumnak ah nauta bik Lazaruh a kawhnak te khal hi kan hrangah a thupi zet. Tui kan siarmi sungah a hnuai lamah kan von siar vivo si le Johan bung 12 cang 11nak ah ziang kan von hmu ti le Judah mi tampi in Lazaruh ruangah hin anmai puithiam upa pawl cu an hnong ih Jesuh sawn kha an zum timi kan von hmu. Lazaruh ruangah, Lazaruh thawngin Judah mi tampi in Jesuh an zum. Cu khal cu nang le kei Jesuh in kawhsan a si. Lazaruh nunnak a pek salnak san hi Lazaruh amah pakhat lawng nung sal seh ti lawng a si lo. Lazaruh nunnak a ngahnak ruang hin Judah mi tampi in Jesuh hi nunnak pe theitu bawi a si, thawhsalnak a si ti an zum theinak ding a si. Curuangah Lazaruh thawng ih Judah mi tampi ih Jesuh an zumnak te kha nang le kei in kawhsan a si. Kanmai ruang hin mi tampi kan kiangkap pawl hin Jesuh zum ve hai seh. Zumnak timi cu minung pakhat ih thinlung cio in a rami a si, Pathian thluasuah khal a si. Sihmanhsehla cuih zumnak voikhatte kan ngahmi hi pakhat le pakhat kan bawm aw thei, ṭhanglian dingin, fek dingin thazaang kan pe aw thei, thlacamnak in si maw, thuthang ṭha in si maw, thangṭhatnak hla in si maw, a phunphun in khai zumnak te kha ṭhanglian dingin kan bawm aw thei rero. Lazaruh nunnak a cosalmi te hi amah pakhat hrang lawng a si lo ih Judah mi tampi ih Jesuh an zumnak ding duhsan nei in Lazaruh kha nunnak a pek salmi a si, Jesuh ih a kawhsan a si. Curuangah Jesuh Khrih ih nang le kei in kawhsan khal hi kanmah rori in nunnak kan conak ding ih tlunah kan kiangkap ah Jesuh zumtu tam sinsin hai seh, karh sinsin hai seh, ṭhanglian sinsin hai seh timi ṭhatnak tampi kanmah thawngin, kanmah ruangin kiangkap in Jesuh thangṭhattu zumtu hi an tam sinsin ding khal hi Jesuh in kawhsannak a si. A pathum in kan khaikhawm a si le Mary hnen ih a kawhnak, Martha, Lazaruh an unau thumte a kawhnak sante hi nang le kei khal Jesuh in kawhnak sante a si ih, Jesuh Khrih hi thawhsalnak le nunnak a si ti zum uhsi. Cumi kan zum hnu in amah thawi nungtlang ringringtu, amah thawi thu le hla be aw tlang, sut ron aw tlang, Jesuh hnen ih thlacamnak thawi thazaang la thiam, Jesuh Khrih ih in zirhmi ngai thei, thlun thei dingin, cun kanmai hrang lawng si loin kan kiang le kan kap ah thlarau thazaang le Jesuh zumtu pawl hnenah hnangam daihnak le thathawhnak, zumfehnak, ṭhatnak tampi pe sin cio uhsi. Amen.